Gage lolo na palaban. Kasi talaga yun na, half-court shooting. Panggasolina ka na. Magama na! May bote na palaban. Paunahan mga tatong shoot. Ayun na, may pa-jersey pa tayo dito. Thank you Express yan. Hirap na si Bote. Kawawa yung bote na inyo. Pinunasan lang, itaili yung bola. Sa Uragi Shooting Farm Balabag, idol. Yan, dito po na naman nila. Kanina? Oo. Alam mo, magkano po nila? Daily, straight 3, straight 3. Sandaan binigay. Sandaan na naman. Ayan na. Wasak ang board. Kasi si John may sandaan. Sino pa nag-ball? Yan, pag-binog yung dalawa. Diyan pa na namin dalawa. Pasok. Wala, kapos. Kanina. Sige, tapusin na lang. Isang shoot lang to, isang shoot. Ganda yan, yung binigay sa'yo. Thank you. Kasama na board. Tagal pa na yung ano eh. Isang shoot na lang kayo. 1-0 na. Zero, 1-0 naman si Bote. Sakuragi. Uy. Dapat kay TL pwede board ring. Balibag eh. Katan tsaka patay ah. Katan pa yung dulo. Uy, malapit na tayo. Konti na lang. Konti na lang, minute na lang. 1-0 pa lang, lamang pa rin doon sa Bote. Nakalive ka? Ay na. Kasama na board, Bote. Tagal eh. Kung kasama board, no count yun. Tumama ng board. Uy, malapit na tayo, konti na lang. Grabe naman, 2-0 taga. Panapos, Kiss Bote. Layo eh. Pagod yan. Grabe naman yun. Tuwan tayo, lamang si Kiss Bote. Sunod-sunod oh. Sunod-sunod. Grabe naman yun. Olas. Sunod-sunod. Malapit na yan, idol. Olas tayo, olas. Olas. Game ball oh. Habol yan, habol. Kakapos. Sablay pala, Bote.
Dito tayo, dito tayo. Kapos pala tira mo, kapos. Kala ko pasok. Malabo mata ko eh. Olas tayo, olas. Bote tayo, Elia. Galaban. Sa Facebook mo rin yan. Opo. Facebook. Ayan na! Baga! Tinawanan no? Tinawanan no? Okay na, may nanalo na. Ano? 2-0 na na. 2-0 na. Panis na. Panis.